darpariaeth tair gwers yr wythnos dros y fideo gynadleddau, ac yna dyn ni hefyd yn cynnig yr awr a hanner ychwanegol o oriau digyswllt yn yr ysgol, lle dyn ni'n gosod gwaith i'r myfyrwyr, ac yna mae'r myfyrwyr yn anfon y gwaith yn ôl i ni farcio. Mae bosib bod y gwaith yn cael ei anfon yn electroneg neu drwy'r post, lle dyn ni'n rhoi sticeri rhad bost i'r myfyrwyr, felly does ddim costa ychwanegol o gwbl o ran anfon y gwaith ymlaen. Da ni hefyd yn ymweld â'r myfyrwyr o leia 5 gwaith y flwyddyn, lle mae'r gyfle yn fan hyn i'r myfyrwyr gadw di nabod ni chydig yn well, bod ni'n medru cael sesiynau adolygu, bod ni hefyd jyst yn rhoi gwersi wyneb yn wyneb, jyst fel bod nhw'n dod i nabod ni chydig bach yn well. Da ni'n gwneud 5 ymweliad y flwyddyn i'r ysgolion, ac yn ystod yr ymweliadau, da ni'n mynd ymweliadau efo ni i'r myfyrwyr fel bod nhw yn gallu mynd dros ymweliadau efo ni un i un a hefyd adolygu. Da ni yn cynnig hefyd nosweithiau agorad i'r myfyrwyr sydd bod nhw'n cael blas o defnyddio yr fideo gynadleddau, a da ni hefyd yn gwneud nosweithiau rhieni, fel bod y rhieni yn gallu siarad efo ni un i un a bod nhw'n cael adborth ar yr disgyblion. Da ni'n cynnig dipyn o bynciau dros y dull fideo gynadleddau drwy gyfrwng lefel A. Prif bwnc ydi seicoleg, ond da ni hefyd yn cynnig cymdeithaseg, y gyfraith a Sbaeneg. Da ni yn gallu cyflwyno'r pynciau yma yn Gymraeg, yn ddwyieithog, neu drwy gyfrwng y Saesneg. Ac mi ydyn ni'n eitha hyblyg, da ni'n gallu teilwra ar gyfer anghenion yr ysgolion. Da ni'n dilyn manyledau cybac, sydd yn golygu bod ni'n gallu cynnig asesiadau drwy gyfrwng Gymraeg neu drwy gyfrwng y Saesneg. I myfyrwyr fel ei bod yn gallu adolygu yn annibynnol. Ar Moodle mae gennym ni cynnal, ac ar y safleoedd cynnal mae nodiadau P1, 2, 3 a 4 seicoleg i gyd, fel bod y myfyrwyr yn gallu adolygu o adra. Da ni hefyd yn cynnig nodiadau seicoleg i gyd ar safle web Moodle, so mae'r nodiadau i gyd maen nhw angen ar gyfer adolygu i'r arholiadau i gyd ar y safle. Mae P1, 2, 3 a 4 ar safle web Moodle.